Aphrangsi adap keme kardom, Karbi Anglong rat det kedo-an aphan. Pini ke ilitum APHLC ke-e kesom arni, amahang kethek arni, ingdeng throk katalon arni lo, lasi kadokave aphan APHLC amahang kethek arni labangso ahirjume pajir-iklo. Lapen non nelitum dak kadokave songjapo kedo-an nelitum halaso Japralangso Nihang Dhansiri jutang aklam along hala APHLC ingdeng throk katalonji adim along nelitum kapaleji aphan non kebar pupu angdeng lo jo. Lasi Karbi Anglong rat det kedo-an aphan sitame choningri thotlo, Karbi Anglong rat det kedo-an aphan la 23 arni ke rat amei pidoji apot halabangso arni nanglitum kadokave sonsuri alam alun lahai tini-et pen, ning me-et klarsap pen la 23 arni ke kadokave ta halabangso Nihang Dhansiri jutang aklam along nangchetongdunpetji aphan nelitum kadokave ahin pen nanglitum aphan choningri padikrimlo. Si hala kaprek kaprek alam alun an abang ilitum ining abang chibi beda nangpo seta la rat ameipi ilitum song amahang kethek arni katalon along abang ke ilitum kadokave ta chetongpet si kenangpo. Ining kethe do nangpo, ining me-et nangpo, ining klarsap nangpo. Lahelo, hala ining kethe abang si haithor nangpo, ining chibi abang ke lake aphi lo. Ining kethe abang si haithor nangpo. Itum kiru kemang kadokave ta chokji, plengji, unji, lasi mathathip nangpo. Lasi kadokave rat det do-an aphan choningrilo. Nanglitum la 23 arni ke kevangvekji aphan si choningrilo. Aphong aphong choningrilo jo, nanglitum alam alun akung bi-et pen vangvek nangpo la 23 arni abang ke. Si non nelitum ta kebarpo jo. Nelitum ta kadokave ta ning arong pensi non kebarpo. Pini ilitum asong alama, lapuson alama ilitum kangthurji arni lo ke lasi hadak non laso Nihang Dhansiri jutang aklam along non nelitum kebarji aphan si non chesik-etlo. Lasi nelitum ahi kadokave ahin pen pini la APHLC ingdeng throk mahang kethek arni katalon laso ahirjume pajirlo, kardom kadokave ahin. Kardom, kardom, kardom. Kardom.